Omuri Bukanga omu gombora ya Mbale niho tushangire abakazi bamwe abu abashaija baabo baatsigireho kuruga enjara eteire ekicweka eki kandi bamwe amahega bakasharamu kugahanika ahabw'okugira ngu tibaine ky'okuteekyeraho. Turusigaize okunaga abaana mbwenu turi aha tushobeirwe. Ebaase kutusindikira nk'obuhunga ninga ebihimba enjura yaagwa tubyare tufune eki turaarye. Abashaija ku babuuziibwe ahabw'enki nibatsiga abakazi baabo, bagambire bingi ebirimu n'okuhunga zaarooni. Omushana ogwe gwajwa twagira eshuubi ogwakataano gwajwa ogwamukaga gwajwa tsigire ensi yatuhika aha kuhereberwa twasigaho abakazi baitu twasigaho abaana baitu twaza kupakasiza abaana baitu ngu bakabaho nyenkyakare. Ahabw'enjara kuba ey'amaani kireeteire n'abaana kuruga omu mashomero. Obwa hati omu gombora ya Mbale abaana barikurenga runaana baamazire kuruga omu mashomero ahabw'enshonga niyo emwe, ekintu ekirarikiriize abashomesa. Osanga omuzire yamutwara ngu aze kuronda kyamushana osanga tiyabasa kuza. Then tuhika akandeti P7 class abaana mukaaga babasize obutashoma gye term. Okurugiirira abaana abamwe nibagira ngu tibarikutunga ky'okurya na munonga ekya mishana ahabw'okuba ku barikutaaha bashanga amahega garikubareeba eki barikukora bagaruka aha mashomero. Hati nyowe ngaruka nituza n'omu kiraasi tukashoma ebintu tukabikwata ahabw'enshonga y'enjara ku orikuba oine enjara tokashoma ahabw'okuba ku orikusoma ekintu enjoka eriyo neekurya kigaruka kirugamu. Kumuteera esimu nibayoreka ngu esimu teriho. Hatiiya nituza omuka tutaaha tuheeza tuteeka amaizi tuganywa tugaruka aha ishomero. Abantu aba nibongyera bagira ngu ekirikubashaasha munonga n'okushanga ngu tihaine muny'ishengyero weena owaizire kubareeba nk'oku bari. Hati nikyo abantu nikyo omwojo nakushobora ngu nibaza nibaza ow'omuntu omunanka kushabayo obuhunga babiima. N'okuteeka amajani bagura shukaari ya shiringi igana bateeka omu maizi abaana ngu banywa bakaraara. Entookye, emisiri n'ebindi bihingwa byona byomire. Obwahati ente ya Bukanga neegurwa emitwaro 20 kandi waagishanga eri kubi, omuriisa naikiriza sente ziri ahagati y'emitwaro etaano na ikumi. Kandi nabwo barikweshengyereza omuntu nareeta embuzi ahinganisamu ente mbwenu oreeba nk'embeera eziriho oreeba ngu mazima oreeba ngu bari kubi ahabw'okuba yesterday but one kosha nyemwazo omukazi abaire aine abaana bashatu abareetsire babareetsire babanaga aha muryango gwe ahaiguru y'enjara ku abatwire owa chairman LC1 chairman LC1 yaabamubingisa. Obwahati omuri Mbale Bukanga abantu baingi baziikirwe ahabw'enjara kandi ente nyamwingi zahikire bwishe butaka. Hati omu gomborora omu abantu amatungo agafiire go gahikire n'omu nkumi nk'ibiri z'ente, ente zafiire enkumi ibiri zafiire kandi abantu b'abantu titukaziikire ngu ogu n'ow'enjara okahurira bakiranga aha rufu kwihaho abantu abantu abu tukuziika abantu nka munaana baizire nibareebuka ngu enshonga erikubaita n'enjara. Kandi hoona ku kirikuhika aha nshonga y'amaizi, abantu aba bari kubi ahabw'okuba enshuro zoona zikooma, kandi okutunga otwizi n'okutambura okumara eshaaha itaano orikuronda amaizi. Abataka aba hoona nibajumirira n'abeebembezi baabo abarikuha ripoota ngu Isingiro tihariyo njara nk'oku amakuru gootsire nigagamba. Amakuru aga gaashakwa Privence Akampurira ahabwa TV West.